Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sahabatku semua, selamat datang di channel Ceramah Cahaya Ilahi. Semoga apa yang disampaikan semoga bermanfaat untuk Anda semua. Selamat mendengarkan. Suratul Waqiah ini turun waktu Nabi di Makkah, kacawali apabila hadal hadis seayat dan wa tsullatun minal awwalin seayat. Wa hiya sittun aw sab'un aw tis'un wa tis'una ayatan. Seluruhnya Suratul Waqiah ayatnya 99 atau 97 atau 96. Dan bahwasanya Sayyidina Utsman ibnu Affan baelang ka rumah Sayyidina Abdullah bin Mas'ud karena Sayyidina Abdullah bin Mas'ud garing nang sakit. Maka ujar Sayyidina Utsman ibnu Affan kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, "Napa sakit ikam?" Ujar Abdullah bin Mas'ud, "Sakitku mamikirakan dosa banyak." Itu aja. Kalu pang sakit kepala, sakit parut itu kada. Aku ni dosa banyak. Ini urang makrifat kepada Allah, sasar tinggi makrifatnya, sasar mengetahui dosanya. Barsalahan urang jahil. Nah, sasar batambah umurnya, sasar bakabur dosanya pada panglihatannya. Sasar kada melihat lawan dosa. Sasar balawas hidup, sasar kada melihat lawan dosa. Itu urang jahil. Pada urang arif, urang alim, sasar batambah umurnya, sasar melihat dosanya. Banyarak panglihatnya dosanya itu. Lalu memperbanyak doa-doa nang selalu mendapat keampunan dan amal-amal nang mendapat keampunan, terutama amal itu adalah sadaqah sir. Nah, sadaqah harta, sadaqah apakah secara sir itu, itu untuk supaya dikifarkan segala dosanya itu tadi. Karena inya melihat dosanya. Nah, balain lawan kita nang jahil tadi. Kita nang jahil ini walaupun dosa itu banyak, tapi kada melihat. Nah, kada melihat dosa itu, seperti misalnya lawan uma, lawan abah wani, sampai wahini balum aja lagi batobat minta ampun. Sebagaimana misalnya maambil harta urang, mamakan hak urang, misalnya sampai wahini balum aja dibulikakan lagi, dan sebagai-sebagai. Kada ingat nitu, kada melihat, buktinya kada ingat, kada melihat, kada batobat sebagaimana syarat-syarat taubat yang sudah ditentukan di dalam agama. Itu ngarannya urangnya jahil. Jadi aku garing ini bukan lantaran panyakit mah, bukan lantaran pasilahu, bukan lantaran macam-macam, kada. Aku ini jadi sakit lantaran mikirakan dosa. Maka ujar Sayyidina Utsman terhadap Sayyidina Mas'ud nang garing ini, "Wahai Abdullah bin Mas'ud, fama tasytahi? Ikam sakarang handak napa? Kalu handak makan bubur kah? Handak mamakan artinya napa kah? Susu kah?" Qala, ujar Ibnu Mas'ud, "Nang aku kahandaki sakarang rahmatu Rabbi. Mudahan Tuhan aja mambari rahmat lawan diaku sahingga dosaku ini kalah. Inna rahmati sabaqat ghadabi." Ini aja. Ini bukan kata-kata lidah, tetapi memang daripada hati sidin, penglihatan hati. Jauh lawan kita sekarang. Kita ni dosa nang batungguan. Pertama dosa terhadap bini. Kita ini bisa babini, tapi kada maongkosi nang sabanarnya halal. Bisa babini, tapi kada malajari akan sagala kawajiban-kawajiban terhadap bini, sabagaimana sifat 20-nya, sabagaimana artinya parukunannya fikih, sabagaimana pulang tasawuf kebersihan hati. Kita ini kada sanggup malajari bini. Babini wani malaksanakan kawajiban tadi, kada tapi kawa. Itu kita. Ini dosa batunggu. Demikian jua pulang hasil antara kita lawan bini anak. Nah, ini kita bisi anak, tapi kita ini maongkosi kada tapi nang halal, bacampur subhat. Kadang-kadang nyata haramnya kita bariakan jua ka anak buah, tacuali tamakan pakainya. Padahal kada makan pakai dibawanya baibadat, kasian ibadatnya kada bapahala. Tahu kita nitu. Atawa misalnya kada malajari lawan anak. Malah di antara kita kadang-kadang anak urang digaduhi, anak sorang kada. Itu kabanyakannya. Ini dosa batunggu selain daripada dosa kita sendiri seperti subuh, melaur. seperti menuntut ilmu tatinggal, kan kewajiban menuntut ilmu, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi itu kan apabila tatinggalakan sudah berdosa aja kita. Nabi bersabda, tiap-tiap hari nang timbul matahari padanya aku kada menuntut ilmu nang mahampirakan kepada aku akan Allah Ta'ala, maka kada beberkat hari itu, maksudnya tasalah. Nah, itu Rasulullah nang kaya itu sudah. Jadi kita nang kaya tatinggal jua, ada nang wani hak menuntut ilmu dulu 2-3 tahun handak bacari duit aja, beristirahat menuntut ilmu, ada sampai kaya itu wani. Ini kita jua nih lah, arti kita tadi antara kita ini nah. Padahal dosanya betunggu nitu, kemudian kita nitu beulah rumah di kampung, banyak pulang dosa lawan tetangga. Kan kadang-kadang kita kan ke pasar pulang, banyak pulang dosa lawan kakawalan di pasar, di perumahan apa. Tapi kada melihat lawan dosa itu, maka tandanya urang nang jahat kada dibukaakan hati untuk melihat dosanya. Kalau urang nang baik, maka dibukaakan aib dirinya. Idza arada bi abdin khairan bassara bi uyubi nafsihi. Itu hadis dah, bagaimana nang dibicarakan oleh orang-orang ahli bicara. Ada kita nih mudahan kosong maksudnya aja. Itu aja, takutan banar kalau pina jadi ahli lisan. Takutan. Jadi apa tadi? Aku artinya handak rahmat Tuhan aja. Jadi ujar Sayyidina Utsman, maulah ikam aku kiawakan dokter. Jadi ujar Abdullah Mas'ud, dokter nang cagar dikiau ini menambah garingku. Nah, jadi lamun mintu artinya, maulah ikam, maulah ikam aku suruhakan, ikam nih aku suruhakan dengan apa? Urang lain maurusakan ikam, mambari ikam, maulah. Jadi jar si anu, ujar anak Ibnu Mas'ud, kadada hajat lawan di aku nitu. Amunnya ada urang nih mambari aku napa, kanapakah, bagiakan aja. Oh, jadi ujar Sayyidina Utsman, ikam ni kan garing, bisi harta kadada. Aku mausahakan harta ka urang lain, maminta-mintaakan. Jadi kena aku unjuk lawan ikam. Jadi lamun ikam ini kada manggunakan harta, memang ikam kan kada manggunakan lagi harta, sabab ikam ni garing pang. Kada parlu lagi kan harta tu garing. Tapi maksudku nang jadi mausahakan harta untuk ikam ini, kan ikam kena mamiliki harta nitu, limbah ikam mati kan anak ikam, ikam ni ada bisi anak. Jadi gasan papagan anak ikam barang. Jadi ujar Abdullah bin Mas'ud, napa garang nang ikam pikirakan ini? Ujar Sayyidina Utsman, aku ini mangatahui ikam kada bisi anak laki-laki. Ikam ini cuma bisi anak bini-binian aja, maka banyak. Sedangkan babinian ini kada, inya supan bacari. Jadi nang bacari kan laki-laki, sedangkan inya balum balakian. Ikam mati, siapa lagi mancariakan kena pamakan ongkosnya anak ikam nang bini-bini ini? Mun inya bakenjot, bahkan supan. Jadi aku nang mausahakan nah, mancariakan duit ka lain bapintaan, banyak aja kena kakawalan kan nang pamurah. Kupintakan situ kena bariakan ikam, ikam mingkutinya, mati ikam, anak ikam nang bini-bini tu kena nyamannya sangu baibadat di rumah sebelum balakian. Nyaman kena inya. Jadi ujar Ibnu Mas'ud, ikam ni takutan lah anak buahku kalau pina kasusahan mun ku mati. Sudah aku suruhakan anakku nang bini-binian ni barataan, hafal barataan suratul Waqiah dibacanya. Saban malam lagi inya mambaca. Tahu lah ikam, sambil maharagu aku garing nih, tetap aja inya mambaca surat, bisa tatinggal saban malam itu. Nabi barsabda, aku nang balajar lawan Nabi mandangar langsung. Ujar Nabi, siapa mambaca surah Waqiah saban malam, niscaya saumuran kada bisa disentuhnya oleh susah dan fakir. Jadi aku maninggali suratul Waqiah lawan anakku nang babinian ini, dijamin kada bisa susah hidupnya, sangsara hidupnya. Nah, ini kisah suratul Waqiah tadi lah. Suratul Waqiah. Banyak kan ya, Pak, faedah-faedah di dalam kisah tadi, mun ikam ambili, tak banyak, Pak. Di antaranya itu pang tadi, urang nang batanggung jawab lawan anak. Di antaranya tadi anak bini-bini urang maharagunya tadi, kaya apa urang maharagunya. Nah, macam-macam ya. Di antaranya sidinnya sandiri tadi ham, mikirakan dosa, malihat wan kasalahan, maharap rahmat Allah. Nah, minta kita kaya mapa, minta tah, ambil-ambil tuladan tah. Limbah itu, Bismillahirrahmanirrahim, idza waqa'atil waqi'ah, qamatil qiyamah, laisa liwaq'atiha kadzibah, nafsun takdzibu bi an tanfiyaha kama nafatha fid dunya. Apabila berdiri kiamat, tidak ada bagi waktu jatuhnya kiamat itu seorang pun nang mandustakan, yaitu manafiakan akan dia. Kalu sudah kiamat terjadi, siapa aja kadada lagi nang mamadahakan dusta kiamat nitu, inya sudah terjadi. Kecuali sebelum terjadi kiamat, ada di antaranya urang nang kada percaya. Nah, itu. Kama nafatha fid dunya, ya kah? Nah, ini waktu nang masih ini ada aja urang kada percaya lawan kiamat. Tapi kalau sudah kiamatnya, kena perhatian, harus bujur jar. Nah, lalu kepada kita, apabila sudah yakin kiamat terjadi, kada ada apa-apa sama sekali, nang disuruh ini sangu aja. Sangu kiamat itu aja. Mun membaca Qurannya kaya ini aja, mendangar, kada apa-apa. Mun sudah tahu kiamat sudah terjadi, sangu nang penting. Nah, mencari sangu ini ada urang nang siang malam waktu itu digunakan untuk kiamat aja. Artinya sangu ada pun ada. Napa kada ada bisi urusan? Urusan ini, urusan ini kada ada. Jadinya spesial awaknya untuk kiamat aja, menghadap kiamat aja ada. Urangnya saraf. Kada ada gawian apa-apa. Nah, ada nang setengah malam aja, ada nang setengah hari aja, ada nang seperapat malam, ada nang membahanu-membahanu masing-masing. Jadi si kitanya ini aja nang termasuk nang mana. Mun kiamatnya barataan kita hadapi aja. Cuma sangu cara kasana, nah ini nih ada banyak ada dikit pulang nah. Sangunya nih. Artinya ada nang susah menghadapi kiamat, ada nang kada. Lamun kita nang menghadap kiamatnya nih, dosa nang dibawa saling banyakan. Iya, Mbah. Dosa nang batunggul tadi. Jangan handak mendidik bini lawan anak buah urusan ilmu agama, sorongnya kan sifat 20, tapi bisa jua, tasawuf tapi bisa jua, parukunan tapi bisa, apang sumbayang tuh, rukun 13 kan kada tahu. Di mata membaca aja rukun qauli. Nah, Allahu Akbar, rukun qauli Fatihah, rukun qauli tahiyat, salawat, rukun qauli salam tahu, tapi hurufnya kada mendangar. Tiap-tiap rukun qauli wajib si nang membaca mendangar talinganya. Amun kada isma'u nafsihi, itu kada sah bacaannya. Kami ini banyak banar urang yang lah. Sembarangan. Dhalin. Kada mendangar, berapa bigi nang kada mendangar hurufnya. Kada sah bacaannya, lamun diterusakan kada sah lalu. Sabukuan kada dibuliki. Isma'u nafsihi ini yajibu isma'u nafsihi. Gampangan. Kemudian tasdid-tasdid itu banyak dizahirkan tasdidnya. Ini apa bilang, handak bilang kada zahir tasdidnya nih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di mapa ini? Nitunya aja nah banyak luput. Sorang, apalagi bini, apalagi anak, apalagi kada bisa lalu. Sahadat gin luput. Ashaduka maca. Di mapa? Maka babini baranak mencari anu gancang cari duit, tapi lurungnya katapi tahu nang mana baakad, nang mana nang ribawi, nang mana harta bacampur ribawi, mana ngaran baakad, nang mana ini ngarannya khiyar majlis, mana khiyar syarat, mana khiyar napa ngarannya sebuting itu? Khiyar majlis, khiyar syarat, ada kalau tak? Nah, kada tahu dikisah nang rara itu, nang mana jual beli nang sah, nang mana nang kada, nang mana barang dijual nang bulih, nang mana nang kada, kada tahu kisah. Maka mesti bajual belinya bajual beli ja, tapi kada tahu hukum-hukumnya. Bautang bautangan aja, kalau tahu caranya. Han, di mapa ini? Di akad kada tahu, cara membaca anak buah kada. Nyata, baik jua mun bacari, mun kada bacari lalu napa makan guring, makan guring bajajalanan, maka bisi bini, maka bisi anak, macam apa anak urang, hamba Allah, umat Rasul. Mencariakan jua tadi jalan kaya itu. Ya Allah. Nah, ini dosa kita. Mun melihat dosa itu kan ampih nang eta, musti ampih, kada boleh tidak, musti ampih. Nya melihat. Munnya kada melihat, iya ta nang dahulu kada tampi, batambah pulang dosa nang baru, dosa nang pina hanyar. Arti hanyar itu kan hanyar aja terjadinya. Nah, balum pernah bahari-bahari terjadi, tapi hukumnya kada boleh jua, menambahi ngarannya. Coba ikam puasa sambil kita nih, menyusul-nyusul pinggir tapih kita jua nih. Nah, ini dosa. Nang diurus kita nih makan nyaman, minum nyaman, guring nyaman. Kada tahu kisah masalah nang dosa, nah, dimapa kisahnya? Ini nah, dosa, hari-hari. Napa? Ampih kada, inya kada melihat, kaya kada melihat dosa ampihannya. Napa? Napa kada dipalar? Artinya sudah khafidatun rafi'ah, ay hiya mudhiratun li khafdi aqwamin bidukhulihim an-nara wa li raf'i akharina bidukhulihim al-jannata. Maka artinya kiamat itu tadi khafidah, mahantak, rafi'ah, maangkat. Nang dihantaknya yaitu urang nang masuk neraka, nang diangkatnya urang nang masuk surga. Ya kah? Kan neraka di bawah kalo, bawah bumi nih, surga di atasnya kalo. Nah, itu jadi itu khafidatun rafi'ah ngarannya. Kita nih mudah-mudahan nang ini ja parang marfu' nih, mudah-mudahan. Entah karena makhfud. Iya, sudah, tapi urang nang marfu' ini urang nang makhfud di dunia. Amun handak rafa' nang ini, khafad dulu. Khafdul qulub, raf'ul himmah, nasbul a'mal, jazmul qalbi. Napa lagi? Handak jadi murtilat kan nyawa? Sahih akhir aja. Bina sahih aja, jangan handak nang muktalil akhir, macam-macam, bina nakis, rapid, macam-macam, jangan. Bujuran, kenapa pabilanya urang tajazam, napa alamat jazam? Musti hazfu harfil illah. Nya ada lagi pang illahnya, penyakitnya. Penyakitnya nih, ujudukan ya, gangguan, penyakit. Napa? Ini macam-macam sakali dosa kita banyaknya. Tapi mau bertobat, matinya pang kalau kita mengucap astagfirullah, itu hendaklah kita sama-sama memakai nang ujar guru kita. Nah, apa ujar guru namanya nah? Astagfirullah, artinya, ya Allah, tukupiakan ulun. Tukupiakan ulun nah. Lamun ujud kita ditukupiakan Tuhan, iya am sudah. Salamatan kita daripada macam-macam. Nah, riya, ujub, sum'ah, Tuhan nukupiakan sudah. Nang yubaddilullah sayyi'atihim hasanah, tah. Ini nah ujudukan gambar, nang ditukupiakan sidin dengan ujud sidin kan salamat sudah. Itu astagfirullah, tukupiakan sifat ulun, tukupiakan zat ulun, tukupiakan asma ulun, tukupiakan af'al ulun dengan git pian barataan. Seperti ulun ni barataan kadada lain sekali. Luput semuanya, kada nang baiknya, uhus semuanya. Minta. Ini sudah ya, kalau kita belajar itu mudah aja. Nah, ini yang ditakutani, ujar guru-guru kita. Tasarah ikam aja pun umpat guru nah itu, napa itu makna astagfirullah tadi. Lah, kukupiakan, artinya astagfirullah, bahasa Inggrisnya usturni. Apabila ni tadi ustur, berataannya kalau zatnya, sifatnya, af'alnya, asmanya, semuanya, ini tatukupiakan. Menyadar ditukupiakan Tuhan, kabul, kabul, tatukup Tuhan yang. Bagus saya lalu jadinya. Lah, doa atau ujar guru, nah, terutama dalam artinya sumbahyang nang sujud akhir, doa ujar guru kita jua, sekarang Allahumma ya Allah, bujur-bujur, itu Allahumma dabbirni bi ahsani tadbir, la tubbi fima jarat bihil maqadir. Itu dibaca sujud akhir itu, Allahumma dabbirni bi ahsani tadbir. Ya Allah, nah, susunakan ulun nah sebagus-bagus susunan, jadi bagus aja lah susunan itu bagus. Bagus ja susunannya, tabilang bagus itu kan ngini bagus, arti bagus itu kan sesuai lawan apa nang jar Tuhan, tah ini begini begini patut. Nah, ya ke hati kita, ya kan semuanya ini bagus nah kabul pang. Allahumma dabbirni bi ahsani tadbir wa tufdi bima jarat bihil maqadir. Entah sudah anu sidin termasuk nang khairukum ba'dal maut itu tadi orangnya. Jauh ya, kalau di sini malah terisi tadi itu dia Allah Allah. Nah, apa lagi tadi? Allahumma dabbirni bi ahsani tadbir wa tufdi fi ma jarat bihil maqadir. Idza rujjatil ardu rajja hurrikat harakan sadidatan. Apabila bumi digoncang akan goncang yang bersangatan. Wa bussatil jibalu bassa futtitat, dan apabila dihancur gunung akan sabagai hancur. Fakanat, maka jadilah si gunung habaan gubaran, menjadi debu, mumbassa muntasyiran, bahambur. Gunung jadi habu bahamburan, tanah digoncangakan goncang nang barsangatan. Nah, wa idza ats-tsaniyatu badalun minal ula. Lafaz idza nang pertama, nang kedua menjadi ganti bagi idza nang tatambaian. Wa kuntum fil qiyamati azwajan asnafan salasatan. Kamu di hari kiamat terbagi tiga bagian. Nah, sudah paham kita tuh. Hari kiamat kita nang banyak ini dibagi tiga bagian. Fa ashabul maimanah sebahagian, urang nang sebelah kanan. Jadi apabila hari kiamat tu kena lalu bagi tiga. Siapa nang di kanan, nah sudah ini nih, ini masuk surga sekarangnya. Di kanan. Siapa nang di, hum alladzina yu'tauna kutubahum bi aimanihim. Urang nang diserahkan kitab amal mereka dengan menyambut tangan kanan di hadapan pulang. Nya apabilanya tangan kanan maambilnya itu, lalu kitabnya urang unjuk di hadapan gugurnya. Nya kitabnya itu bahamburan, bahamburan kitabnya menuju ka inya, menuju ka inya. Limbah itu maambil kena kitabnya itu nah, di hadapan kitabnya itu, maambil lawan tangan kanan. Iya, iya nini nang ashabul maimanah, iya nini. Yu'tauna kutubahum bi aimanihim, mubtadaun si ashabun ini nah, mubtada, khabaruhu ma ashabul maimanah. Iya kah? Siapa garang urang nang ashabul maimanah nitu? Ini karena ta'zimun li sya'nihim. Ma ashabul maimanah, uma artinya hebatnya urang nang sebelah kanan nitu. Bidukhuli lisanihim lidukhulil jannah, wa ashabul masy'amah, nah sabuting. Ini nang kedua pulang sebelah kiri, nang sebelah kiri ini nang handak banar maambil dengan tangan kanan kada kawa, tangan kirinya maambil, tangan kanannya kada bagarak. Nah, kita tangan kiri ya nang bagarak, bahkan kita nang mana kawa bagarak itu kawa, ini kada bagarak. Maka kitabnya di belakang pulang. Ada sabiqun ini ilal khair, sabiqun ilal khair ada. Nah, ini kan ada ya kasumbahyang ta hari Jumat aja dulu, kisah hari Jumat aja dulu lah ke masjid lah. Ada kan sabiqun ilal khair, nah, tasungsung. Ada jua kan urang baca khutbah hanyar pulang. Tapi nang mangaji dulu pang dulu nah lah, diharap banar tah sebelum urang bang tah sudah datang kita di masjid. Ini nang mangaji ini nah. Ngerti lah? Nang mangajian ini balum urang bang tah sudah datang. Apa mun sudah idan jalisan yang pas kalau di itu kan kena bisa terkerjakan dosa kita, urang bang kita masih di rumah kena, napa kawa dicatat. Entahlah, sebelum urang bang tah sudah kita ada sudah. Nah, mun ada jua gawian ai tuntungakan sebelum pukul nang 12 kurang seperapat nitu nah, tuntungakan dulu jadi kita tuh pukul 12 kurang seperapat sudah tulak. Apa handak ada urang bahari itu mulai subuh sampai ke asar tetap di masjid aja kada kawa sudah. Andai kata ada bulan puasa kawa jua kita mulai subuh sampai asar di masjid, bapander dunia jua karena sisanya lawan barokon dalam masjid, terus membaca Quran bujur jua kita lah, manyambat urang lah menjadi. Iih aja sudah. Lamun kita sama aja suruh Tuhan pina katuju pangoler hingga katuju uncit, kena Tuhan mengabulakan hajat kita terlambat jua. Nah, apa nih hajat jalah? Artinya arti hajat itu kan lamun nyerita hari ini mudarat itu arti hajat. Lamunnya kada dibari misalnya kada mudarat jua, malahan bila kada dibari maginnya dia hebat. Nah, kada apa-apa itu kada hajat ngarannya. Hajat tu kan apabila ditahani mudarat itu arti hajat, maka ikam kada hajat jar, coba tahani. Apa? Nah itu ngaran hajat, ini kan dikit-dikit hajat jua, hajat jua, hajat jua. Oh, biar unda kada datang ke rumahnya ada aja tukang baca doa nang lain kan kada hajat ngarannya. Entah ada cidra apa ya kalau lah. Nah, bisa nyambat aja hajat, hajat. Takuni urang kena lih cucu, napa kaya arti hajat? Wih, ketinggian ja sorang kada mengaji. Wa humul anbiya. Nah, siapa nang sabiqun anbiya? Nah, termasuk aja naya urang-urang nang di bawah sidin nang mengikuti sidin ta. Ngerti lah? Coba cek di dalamnya tak ada aja, buku tak ada aja tak. Mubtadaun. As-sabiqun ta'kid. Ta'kidun li ta'zimi sya'nihim, ini anu taukidnya aja. Wal khabaru ulaikal muqarrabun, as-sabiqun ini nah, iya nang muqarrabun. Ha? Kita sumbahyang aja ta lamun terdahulu kan kawa saf pertama. Ya kalau lah sabiqun maksud muqarrabun nya terduduk. Sudah kawa. Iya kah? Nah itu. Ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im. Tahu lah, munnya tadudi datang napa kada kawa cobaan. Nang tadudi pina handak ranja-ranja. Ya lah? Ha? Nah. Ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im. Nah, pulang di dalam, artinya kurungan tapi nikmat. Sullatun minal awwalin, mubtadaun, ay jama'atun minal umamil madiyah. Ada sabahagian urang nang bahari sebelum umat Nabi nih, tapi urangnya sabiqun jua. Ya kah?